أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه، أما بعد. فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال عروة بن الزبير: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على عاتقه قربة ماء، فقلت: يا أمير المؤمنين، لا ينبغي لك هذا. فقال: لما أتاني الوفود سامعين مطيعين دخلت نفسي نخوة فأحببت أن أكسرها، ومضى بالقربة إلى حجرة امرأة من الأنصار فأفرغها في إنائها. Dan berkata Urwah bin Zubair, ujar Urwah, aku pernah melihat Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, dan di bahunya membawa satu gerabah, geribak, ya, wadah kaya sakantung banyu, seember. Disahan sidin banyu ini, sewadah banyu. Padahal Sayyidina Umar itu waktu saat ini, nang kejadian ini, sidin, jabatan sidin jadi khalifah. Artinya paharatnya nih, peningginya, presiden yang sana. Manyahan banyu saronganan. Lalu aku katakan, jar Urwah, "Ya Amiral Mukminin, la yanbaghi laka hadha." Hai presiden, Amirul Mukminin nih, "La yanbaghi laka hadha." Kada seyogyanya pian melakukan ini. Artinya kada pantas pian sebagai presiden sarongonan membawa banyu. Menyahan, pian banyak bisi anak buah. Ada Paspampres, ada Satpol PP, ya Allah, anak buahnya. Artinya pian itu tinggal tunjuk aja, suruh urang menyahan, kada usah pian menyahan. Faqala, maka ujar Sayyidina Umar, "Lamma ataniyal wufudu sami'ina muti'in," tatkala datang kepadaku oleh serombongan urang dari negara lain, datang batamu di hadapanku, bubuhan tamu ini sami'ina, nya mendangari, muti'ina, tunduk lawan aku. Dakhalat ala nafsi nakhwah, masuklah ke dalam hatiku nakhwatun, rasa besar, rasa harat, urang tunduk lawan aku. Nah, artinya perasaan ini bisa masuk ke siapa aja. Rasa hebat ini. Melihat urang tunduk, pina inggih pun, inggih pun, lalu aku merasa ganal baju bangsa kita nih. Ya. Fa ahbabtu an aksuraha. Fa ahbabtu an ukassiraha. Tasydid. Lalu aku, maka aku suka handak mahancurakan nang pangrasaan rasa besar tadi di hatiku. Kaya apa caranya? Iya manyahan serongon banyu ini nih. Wa madha bil qirbati ila hujrati imra'atin. Kemana sidin menyahan banyu ini? Ia membawa satu geriba banyu tadi, sewadah banyu tadi, ke hujrah, itu asal maknanya kamar, maksudnya rumah. Ke rumah seorang perempuan dari bebuhan Ansar, fa ufarrigha fi ina'iha. Lalu sidin menuangkan ka dalam, fa ufrigha ila ina'iha, ka dalam bejana urang di rumah tadi. Jadi sidin maambil banyu, buat dalam jeding urang, bulik ambil pulang, buat pulang ka dalam jeding urang. Halipah ni gawian. Iya ja nang malihat, kada pantas pian kaya ini. Pian ni pejabat besar. Ujar Sayyidina Umar, itulah jadi aku manggawi ini supaya rasa nang dianggap urang besar itu habis dari dalam hatiku. Nah, nang kaya ini aturannya pemimpin. Oh, cucuk aja ujar Nabi itu, "Sayyidul qaum khadimuhum." Pemimpin satu kaum itu berarti inya khadimuhum, hakikatnya adalah haddamnya, pembantunya kaum itu. Itu orang jadi pemimpin. Haddamnya. Artinya mun haddam itu kada boleh sombong. Jadi aturannya ya ibadah Sayyidina Umar ini nih, aturannya. Karena mudah banar nang menjadi pemimpin itu dimasuki sombong. Lalu Sayyidina Umar ni mencontohkan, kaya ini pang nah pemimpin aturannya. Jadi ada nang kelaparan, sidin ni belusukan ya lah Sayyidina Umar, jalan-jalan, terkenal ceritanya. Dangar urang manangis di rumah, kananakan. Dihintipakan Sayyidina Umar, nang uma mananggar kenceng. Anaknya manangis kalaparan. Diintai sidin. Lawas banar mahadangi, kada masak-masak kencengnya. Nangapa nang ditanggar jar Sayyidina Umar ini bejam-jam, amun nasi aja ya lo, paling 15 menit sudah gelarak-gelarak inya. Ini bejam-jam mahadangi kada sin masakan sampai kananakan tu taguring, inya kauyuhan manangis, taguringan anaknya. Hanyar dimasuki Sayyidina Umar, "Oh ibu, ulun lihat pian berapa bejam-jam sudah mananggar kenceng ni nih. Pina kadada masak-masak, napa nang ditanggar?" Ujar nang bebinian tadi, nang ditanggar kada ngapa-ngapa, nang anu, panang ai artinya. Batu. Jadi ujar Nabi, hakikatnya pemimpin itu haddam, haddam. Jadi amun kada mau bahaddam lawan masyarakat, kada usah. Aturannya jadi dosa gitu, zalimnya. Ini malah handak anu. Lagi inya handak minta pilih, bah. Kada kisah. Kunjungan ke sini, bari ini, bari itu, ya lah. Itu biasa sudah kita menyaksikan. Imbah sudah jadi, bah, jangannya beelang lagi. Kebanyakan pang, kebanyakan. Teh. Kebanyakan. Mbah siapa nang dipilihnya? Nang dicucuk? Cucuk. Cucuk. Nah, bisa-bisa ya kalau memantau-mantau soranganan. Nah, kaitulah. Kaitu jua guru lawan muridnya, guru itu pelayan bagi muridnya. Bukakan rumah, mawarayakan tikar, ambal, menyediakan tempat, ya lo, nya pelayan. Khaddam. Nah, khaddam tadi pang. Khaddam itu pelayan, artinya kada boleh pelayan itu sombong. Bila pelayan sombong, siapa kurang? Sepak urang, siapa nyepak lo? Allah Ta'ala. Artinya cagar masuk neraka tuh. Nah, iyanya Sayyidina Umar, aku handak supaya sombong rasa besar itu hilang di hatiku, lalu aku nah. Artinya aku ini pelayan urang. Nah, membawakan aku melayani urang. Nah, luar biasa nih pendidikan akhlaknya. Wa ru'iya Abu Hurairah radhiyallahu anhu wa huwa amirul Madinah ala dhahrihi hazmatu hatabin wa huwa yaqulu tarriqu lil amiri. Dilihat orang Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Saat itu Sayyidina Abu Hurairah ini diulah Amirul Madinah. Ya, ibaratnya gubernur lah di Madinah waktu itu. Sidin membawa di atas bahu sidin hazmatu hatabin, saekat kayu. Serungunan menyahan kayu. Gubernur nih, nyahan kayu membawa serungunan, cari kayu, membawa serungunan arak-arak. Wa huwa yaqul, sambil sidin berkata, "Tarriqu lil amir." Ayo jalan, jalan, jalan. Nih, bari jalan gubernur nih, jar sidin. Tapi sambil membawa kayu. Orang kan melihat, oh ini hebat. Di sahabat Nabi gitu. Gurunya dulu siapa? Gurunya Rasulullah. Ya lo, Sayyidul apa nih? Sayyidul Mutawadi'in. Rasulullah Sayyidul Mutawadi'in, pemimpin orang-orang nang tawaduk. Ini sahabat ini gurunya Rasulullah, kan ada nang dicontoh. Rasulullah nang dicontoh, guru kaya itu tawaduk, ya murid tawaduk jua. Amun bujur mah tawaduk jua. Makanya ujar di dalam Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala nih mengisyaratkan melajari lawan kita. Wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunay. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tusyrik billah innasy syirka la zulmun azim. Dalam Al-Quran Allah menceritakan kisah Luqman. Kita mengenalnya ngarannya Luqmanul Hakim. Ngarannya Luqman, gelarnya Al-Hakim. Al-Hakim itu artinya bisa, artinya orang nang bijaksana, bisa jua karena pangkatnya Luqman tuh sebagai seorang hakim masa itu. Orangnya bukan nabi, tapi dibuat Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Quran namanya, diabadikan. Kenapa? Karena ada sesuatu tuh orang ini. Orangnya kada dilihat perawakan kada istimewa. Menurut mufassir, Luqman ini orangnya hirang, orang hirang, orang Habsyah, orang apa? Afrika. Tapi diabadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala cara sidin melajari anak sidin. Ujar Luqman, ya, pertama nang sidin lajari lawan anak. Dalam ayat itu kan ada tiga ya bunayyanya tuh. Nang pertama, ya bunayya la tusyrik billah. Hai anakku, la tusyrik billah. Jangan ikam manyekutukan lawan Allah. Jadi nang pertama dilajari Luqman lawan anaknya masalah makrifat, masalah ketuhanan, masalah keyakinan. Ikam nak lah, jangan sampai masuk di hati syirik. La tusyrik billah. Ini pertama. Karena biar kaya apa pun, amun termasuk syirik, amal baamal habis. Ya lah. Harta banyak, amun syirik kada jadi guna apa-apa. Dalam neraka kekal. Artinya nang pelajaran pertama lawan kita masalah i'tiqad. I'tiqad dulu, belajar i'tiqad nang bujur. I'tiqad bujur nang sesuai lawan ahlus sunnah wal jamaah. Nah, jangan nang lain tuh, jangan ke kanan, jangan ke kiri. Min baini farzin wa damin labanan khalisan saighan lisyaribin. Susu itu andaknya di antara tahi dan darah. Di tangahnya susu. Amun taka kanan, tahi. Amun taka kiri, darah. Artinya kada bagus lagi nih, tahi najis, darah najis. Tapi di tangahnya susu. Lezat susu. Nah, nang susu ini nang diumpati, jangan tahi, jangan darah. Siapa susu itu? Al-jamaah. Buhan jamaah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah ini nang kita umpati balajar keyakinan. Banyak orang belajar keyakinan tapi salah keyakinannya, luput keyakinannya. Pas ada nang taka kanan tadi, Wahabi ekstrim, Wahabi. Napa Wahabi ini tuh anunya? Wahabi itu di antara i'tiqadnya, inya memadahkan, di antaranya nih masuk dalam mujassimah, di antaranya memadahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala bertempat. Allah Ta'ala di arasnya. Nah, salah, bertempat dah, lepas. Allah Ta'ala bertangan, Allah Ta'ala. Nah, pokoknya i'tiqad lawan Allah nang sasat, nang kada seharusnya tuh. Padahkannya Allah Ta'ala itu bertempat di aras. Nang ke kiri napa? Syiah. Itu Syiah. Napa di antara i'tiqad Syiah? Tuhannya bujur ja Allah Ta'ala. Tapi nang ekstrimnya Syiah itu, nang kerasnya, di antara i'tiqadnya inya memadahakan Jibril itu tasalah bawa wahyu. Dia salah julung. Ujarnya, artinya wahyu itu seharusnya kaya Sayyidina Ali. Salah julung inya. Nah, salah jua. Nah, Ahlus Sunnah wal Jamaah tetap di tangah. Nah, ini nang dikaji keyakinannya. Dan jangan jua nang apa, keyakinan ilmu sabuku salah jua, bid'ah jua, nang babuhan manunggaling kaula Gusti nih. Sebelum sembahyang sudah sembahyang. Banyak jua di kampung kita sini mengaji ilmu sebelum sembahyang sudah sembahyang. Jaka dibujurakan sarik, dibujurakan sarik. Tapi sebelum makan, sudah makan kada mau inya. Sebelum makan sudah makan kada mau. Bila urusan sembahyang, sebelum sembahyang sudah sembahyang. Bila urusan bacari, kada mau inya bacari. Rezeki Allah Ta'ala seberatan nang mengatur jar. Nah, bacari kada. Bini disuruhnya bacari. Nah, ini buan ini. Nah, itu i'tiqad nang tasalah. Jadi, jar Luqman, kaji i'tiqad dulu. Satu. Nang kedua, napa nasihat Luqman lawan anaknya? Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wa nahi 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak. Inna dzalika min azmil umur. Eh anakku, jar Luqman, aqimis shalah. Dalam hidup nih, i'tiqad tadi. Nang kedua dijaga dalam hidup, sembahyang. Jangan sama sekali kada sembahyang, jar Luqman lawan anak ikam. Abah ni meninggal ni kada kawa duit, kada kawa, ya harta kada baharta. Ini abah tinggal ini nasihat aja. Mun ikam handak hidup itu lapang, jangan tinggalkan sembahyang. Nah, maksudnya tuh. Laksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, ini tasawufnya, ini fikihnya ini nih. Luqman melajari anak fikih. Artinya tadi i'tiqadnya, tauhidnya, syariatnya ini nih, sembahyang, ha? Nang bahari ada ini nang kada besembahyangan. Siapa nang diturut nih? Wasbir ala ma asabak. Dalam hidup itu sembahyang, amar ma'ruf, suruh kebaikan, cegah orang daripada kejahatan. Kemudian wasbir ala ma asabak. Nang penting, ini sifat nang banyak tasawuf itu dia, cuma nang ini nang ditonjolkan Luqman, wasbir, sabar. Dalam hidup itu, ujar orang Betawi, kudu sabar, ya lah. Karena dunia ini darul balwa, sudah kada batal lagi. Dunia ini rumah bala, macam-macam bala nang datang. Ini sarangnya bala, bilanya sarang tu kada betaha lagi ngaran sarang. Termasuk sarang samut, tajajak sarang samut. Nah, igutnya kita ada di sarang bala, senjatanya kada ada lain, sabar. Kenapa jadi sabar? Karena terlalui orang pasti di dalam hidup itu nang sugih kah, nang bapangkat kah, nang susah kah, nang rakyat biasa kah, ada pasti terlalui nang kada nyaman. Ya kah? Biar sugih banar ada nang kada nyamannya, penyakit lah. Nah, menghadapi penyakit itu kada sabar, ya nang muntung bamamai terus tak. Bah, jangan apa aku kaini. Nah, kenapa Tuhan? Nah, Tuhan disalahkannya. Karena kada sabar, kada berduit, bah, kada sabar, ya nang habis tapasan orang, habis ayam orang, habis jenam orang. Inya kada sabar, makanya sabar ya. Napanya aja nih hidup ini, nang nyamannya, nang sugihnya kah, nang susahnya kah, perlu sabar. Amun syukur itu tak, kada semua orang nyaman, kada usah dipadahi ja. Di Luqman nang dipadahi itu sabar ini nah, karena ini terpakai, semua orang terpakai ngaran sabar ini nih. Nah, tasawuf teh. Nah, nang syahid kita nang ayat di bawahnya, wala tusa'ir khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Ujar Luqman, jadi tasawufnya sini Luqman dua madai, sabar lawan wala tusa'ir khaddaka linnas. Jangan ikam sombong. Nah, jangan sombong, rendah hati ja dalam hidup tu. Banyak manfaatnya. Urang senang, hidup lapang, elah amun rendah hati. Nah, jadi lengkap situ ta, tauhidnya, fikihnya, tasawufnya. Itu nang wajib kita tuntut tu. Nah, kembali ke kitab sini tadi. Wa qila li Abi Yazid, li Abi Yazid, mata yakunur rajul, mata yakunur rajulu mutawadi'an. Ujar urang batakun lawan Abi Yazid Al-Bastami, wayah apa seseorang itu, inya itu dipadahkan tawadu? Urang nih, tawadu itu kaya apa? Faqala, maka ujar Abu Yazid, "Idza lam yara li nafsihi maqaman wala halan wala yara anna fil khalqi man huwa syarru minhu." Urang itu tawadu apabila inya kada melihat dirinya itu ada bisi makom apa-apa. Kosong, wala halan, dan kada hal apa-apa. Kadada bisi napa-napa, apa artinya nol. Nah, kadada di makom ini, kadada di makom ini, kadada di makom ini. Kadada bisi hal ini. Hal itu tuh kaya khauf. Perasaan khauf dalam hati itu hal ngarannya, takutan dalam hati atau roja. Itu nang pengerasaannya dalam hati itu hal. Makom tadi kedudukannya inya, Ada di makam mana? Di makam ilmu, ada di makam sabar, ada di makam zuhud. Nah, andakannya. Nang pangarasaan di hatinya itu hal ngarannya. Inya marasa kada bisi napa-napa. Bisi ilmu kada marasa alim. Inya ikhlas kada marasa ikhlas. Nah, itu urang tawadhu. Dan inya kada melihat bahwa makhluk ini, apa, di dalam semuaan makhluk ini kadada nang dilihatnya nang lebih jahat daripada inya. Inya pang nang penjahatnya. Pangrasa inya ni, pangrasa ni ilmu pangrasa, ilmu batin ya lah. Parasa inya di semuaan makhluk ini inya nang paling kada bagusnya sudah. Nah, di sinilah di antaranya hikmah Allah Ta'ala maulahakan dosa lawan kita. Semalam pada itu. Di antara hikmah Allah maulahakan dosa lawan kita supaya hati kita tuh nah tunduk aja, tawadu aja. Kada kawa batangadah. Handak batangadah. Aku bisa nyaung ayam bahari. Inya kada bisa. Tabagus inya pada aku. Nah, inilah. Handak batangadah. Aku bisa bamalam di pambatuan bahari. Inya kada bisa. Hebat inya pada aku. Hah? Itu hikmahnya Allah Ta'ala maulahakan dosa. Bukan dosa itu bagus, kada. Cuma hikmah aja dah. Kita mengambil bahwa di dalam dosa sekalipun ada di sana jamalullah, ada di sana keelokan Allah. Apa keelokan Allah? Ya itu tadi. Bagi orang nang paham, kawa inya. Dimapa inya aku handak basombong-sombong? Aku ja nang kaya ini bakuang. Nah, ya. Wa qala Ibrahim Syaibana, dan berkata Ibrahim bin Syaiban, "Asy-syarafu fit tawadu'i." Ujar Ibrahim bin Syaiban, kemuliaan itu adanya di dalam tawadu. Bila urang barandah, diangkat Allah Ta'ala. Wal izzu fit taqwa, dan kebesaran, izzu itu kemuliaan jua. Kemuliaan itu jua ada di dalam takwa. Wal hurriyatu fil qanaati, dan kebebasan itu ada di dalam qanaah. Bila urang dibari qanaah, bebaslah hatinya daripada ikatan lawan dunia. Oh, jaka nyaman banar bila bebas. Bila masih taikat dunia, mauk kepalanya, pusang hatinya, guring kada tapi nyaman, pikiran nah ada aja. Tapi bila urang dibari qanaah, bah, bebas, ngaran bebasnya, Pak. Al-qanaatu kanzun la yafna. Guring nyaman. Biar buntut wadi ja dipipikakan makan. Habis aja talu piring. Buntut wadi, banyu angat kaya bah. Lombok tuh tiga bigi lah. Inya qanaah, qanaah itu rasa cukup, inya kada mencari napa-napa lagi, inya rasa cukup, nang ada ni pang sudah cukup. Kada bacari napa-napa, bebas inya daripada ikatan. Inya kada taikat, amun taikat nitu, napa nang maikatnya? Kahandak. Kahandaknya ini maikatnya, handak ini, handak ini, handak ini, handak itu menjarat inya. Bah, pusang pikiran. Kada tacapai ini mauk, kada tacapai ini mauk, kada tacapai ini. Itu tak. Ih. Jaka amunnya sampai ke mati ini, bah, ruhnya itu ngalih banar keluarnya. Malaikat apa ngarannya, Azrail, bakakarasan menariknya. Iya, nang mati tajangak. Kada kawa melepasakan ikatan daripada dunia. Hati tadi. Jadi nang bebas itu, ujar Ibnu Syaiban, Ibrahim bin Syaiban, urang nang qanaah. Inya kadada lagi taikat lawan dunia. Kada taikat dunia apa, dunia apa nang di higanya. Sudah janya. Sudah aku lawan Allah Ta'ala, hidup sakadar kawa makan kawa sudah. Kan? Basenang banar ini. Kan tapi banyak pikiran. وحكى بعضهم: رأيت عند الصفا رجلا راكبا بغلة وبين يديه غلمان يعنفون الناس، ثم رأيت ببغداد حافيا حاسرا طويل الشعر، فقلت له: ما فعل الله بك؟ قال: ترفعت في موضع يتواضع الناس فيه، فوضعني حيث يترفع الناس. Dan sebagian ulama menceritakan, aku pernah melihat di samping Bukit Sofa. Bukit Sofa tu parak Masjidil Haram, ya, parak Ka'bah, ya kalo. Wahini dalam masjid. Aku pernah melihat seorang laki-laki batunggangan bagol. Bagol itu peranakan antara keledai lawan kuda. Jadi inya ganal pada keledai, halus pada kuda. Bagol ngarannya. Naik bagol urang ini, laki-laki ini nih. Dan di hadapannya ada ghilmanun. Anu, beberapa orang pembantunya. Ya'nufunan nasa, mereka mengusir akan manusia. Ya'nufun itu artinya, maknanya mengarasi, itu mengusir orang. Ada orang itu, "Eh, jalan, jalan. Eh, jangan bahalangan sini." Nah, ada orang dikawal nih pengawal. Bah, harat mana pengawal nih? Ikam jangan di jalan nih, handak lalu nih, bos. Cekah nih. Kemudian aku melihat akan dia di waktu nang lain, urang nang batunggangan di higa sofa tadi. Aku melihatnya di Baghdad dalam keadaan hafian, kada sin kupiahan, apa, kada sin sandalan, hasiran, kada sin kupiahan, tawilasy sya'ri, rambut panjang banar. Artinya kada sin sandalan, kada sin kupiahan, rambut panjang banar, apa tak? Gelandangan. Menggelandang di Baghdad. Asalnya bakendaraan harat. Iya, jua sana bamobil, apa ini nah harat. Sekalinya aku terdapat di waktu lain urangnya jadi gelandangan. Di mana? Di Baghdad. Aku pinandu, aku takuni. Faqultu lahu, "Ma fa'alallahu bik?" Ikam jadi kaya ini kenapa nih? Allah apai ikam nih nih? Allah apai ikam? Qala, ujar urang tadi, "Taraffa'tu fi mawdi'in yatawada'un nas." Aku pernah merasa tinggi, sombong di tempat nang seharusnya urang tawadu, yaitu di samping Bukit Sofa nang ada di Baitullah, di higa Baitullah tadi. Di higa Baitullah aturannya urang itu tawadu karena di tempat mulia, di tempat nang disuruh urang itu tawadu lawan Allah. Ya Allah, aku di situ nah cekah bajalan bakendaraan, bapengawal pulang, "Hei, pinggir, hei, pinggir." Nah, sombong artinya. Sakalinya, nah, fawada'ani haitsu yatawada'un nas bih. Fawada'ani haitsu yataraffa'un nas, maka Allah mahinakan aku, marandahkan aku nang di tempat urang nang haitsu yataraffa'un nas, nang seharusnya di sini tempat urang mulia, Baghdad nih. Aku dihinakan Allah, diulah Allah jadi gelandangan. Artinya di harta habis, pangkat cabut urang, ya lah. Ada kawa pang disombong-sombongkan. Harta disombongkan diambil Allah Ta'ala. Wassalam. Pangkat kada lawas jua. RT berapa tahun? Kada lawas jua ya lah. Ini buan bupati, wali kota, berapa paling dah? 4-5 tahun dah selesai. Ya, anu, urang kada milih lagi. Kada kawa disombongkan. Jadi ujar Nabi, kembali kepada hadis Nabi, "Man tawadha'a rafa'ahullah." Siapa nang tawadu, diangkat Allah derajatnya. Diangkat Allah derajatnya. "Wa man takabbara wadha'ahullah." Siapa nang takabur, dihinyik Allah Ta'ala, dihinyik. Karena dihinyik Allah Ta'ala, dihinakan Allah Ta'ala. Allahumma rzuqna tawadu'a warfa'na bihi makanan aliyan. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, berikanlah kami rizki. Nah, minta lawan Allah nang diberi rizki supaya tawadu. Karena itu dari Allah jua. Warfa'na bihi makanan aliyan, dan angkatlah kami dengan sebab tawadu tadi ke tempat nang tinggi, jar sidin. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, mengampuni dosa-dosa dan kesalahan kita, zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati iman sempurna, selamat dunia akhirat, dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bighairi hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سألناك يا رب صحة القلب والجسد وعافية الأبدان بالأهل والولد وطول حياة مع كمال استقامة، حفظا من الهم والكبر والرياء والعجب والسمعة وحب التصدر في المجالس والمحافل والحسد، رزقا واسعا حلالا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشاد، حسن أدب بالأخلاق جميعها بفضلك اللهم يا بر ويا صمد، بجاه النبي المصطفى، بجاه النبي المصطفى، بجاه النبي المصطفى خير الورى، وبفضل من صام ومن حج ومن سجد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الموجود في كل زمان. الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعبود في كل مكان. المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المذكور بكل لسان. المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. المعروف بالإحسان. إحسان. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. كل يوم هو في شأن. كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الأمان، الأمان. الأمان، الأمان. من زوال الإيمان. من زوال الإيمان. ومن فتنة الشيطان. ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان. يا قديم الإحسان. كم لك علينا من إحسان. كم لك علينا من إحسان. إحسانك القديم. إحسانك القديم. يا حنان يا منان. حنان يا منان. يا رحيم يا رحمن. يا رحيم يا رحمن. يا غفور يا غفار. يا غفور يا غفار. اغفر لنا وارحمنا. اغفر لنا وارحمنا. وأنت خير الراحمين. وأنت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله على سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله.